Hinke dolok hai Lamsogo Chini tinin tai Kaisa Kwtal video Chung tini phaji Chung obwno saima lainai. Borok Bwtahr mani ke tangui nyai je police bai Romjak ong tangui affair khaije ong tai Sui Bwtahr man la tangui Romjak tangui affair khaine police nogo nengui tlangui thangjak. बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। Tinin o video bising tinong no obo para full explain khai khana nai full discuss khaine haini bago video no para full ke nai je paya sak jara diwai. अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। Hinke dolok nang joto borok saiba man je thangnai 12 March ni simi belaken social media emon ke viral longui tongota jetama viral ong himale Sui Bwtahr man a video marke no viral ongui tongata je borok khorok ta Chini Tiprasa no Bador hori Jamatia no mongoi nai social media o viral ongui tongkhata je bo Sui no Bwtahr mani so dolok bo Sui Bwtahr man video no tunukya khona ko na o video no nai naji Bador hori Jamatia bo kaisa video khaika Sui Bwtahr mano toi nai bo a video no khai je pro social media o upload khaika obwno Nogui nai je kwbangma borok NGO tai bwtahr bo personal affair khaika tai haini bagoi no tabo hinge je takhok Bador hori Jamatia no police ro romkha mane Romjak khata tai chung obwno saiman kha je social media ni through toi ni social media ni kwbangma social media ni saiti chung saiman kha je takhok Bador hori Jamatia Romjak kha hinoi hinke dolok na o jaga wan thoke jaman borok khorok ta Sui Bwtahr mano toisi police bai asuk make serious ke Romjak kha asuk make romi khibja kha je Sui Bwtahr mano toisi Sui si Salsa salni pore justice mani thangka hinke o jaga Kaisa no wan chane kok tongta naji dolok taule busuk je marong tong Chini Tiprasa o Sui si 1-2 din pore 1-2 din bisingo properly bosi justice mano hinke Phiya ba Chini Tiprasa Rok hinke tai Dolrok to Bwtahr jagoi tongo and buri Rok ke no rep khai Bwtahr jago tai chakor sugi Bwtahr jagnai rok umai Rok ke Bwtahr jagoi tongo Norok Fano si pogoi tongkhana Dolrok jelai thangnai salo hinke Chini Tiprasa asuk kwbangma Bwtahr jagoi tong asuk kwbangma Bwtahr jago borok hinke a je Bwtahr jagnai rok hinke tangoi justice Manya ong je Chin borok Bwtahr jangman ke Salsa sangle ni pore hinke a case no prakulo si khai rijago Dolok tabukle Chini Tiprasa o tam seongi tong Sui supani si Chini borok dam jagya ongi tong Sui si 1-2 din ni bisingon properly justice mani thango hinke Chin borok no khatabuk Chin borok hinke Phiya justice ta si Manya bosor kai Fano Dolok Norok Fan pogoi thangkhana ang norok no sai khana ribano Chini je Tiprasa khorok ta Chin takok je sal baithang si je fireman Biswajit Debbarma bono wansar gadin thoklai Bwtahr mani oba Chin borok je apre justice nango justice thanglai ka buka mankha ba uma Chini Tiprasa Rok Bwtahr jangmani no hinke amda case sogno ke 2-3 din ba nya case no prakulos kai mathagiri upta takwan jo amda je case Chini Tiprasa Rok Bwtahr jangmani case nai dokan thak sapung hopung nai to goi si nai pai glang no hinke dolok na tawlo wan thoki makana wan sarok bahi ke tam khai chang Chin borok no bo jaga bahi khylai ton dolok na o jaga amda wan sugi mana nung tam nung le oboni dol songnai jan je Bador hori Jamatia ni bono support khai kok sanung bin dolok songnai ama hikna wan sugi mano bad dolok nang o jaga Kaisa kok no nang focus khainan thangi tongo wan sogo nyai dolok Chini Tiprasa ta je Sui si kwansi borok dam rijaya Chin borok dam rijaya borok ni sai Sui si dam rijaya goi tongo ta nokta an sumi man nang baham tai kui sanong man bahai ke borok sai Sui dam kha tangoi nyai Sui si kwan borok dam rijaya nokta sungui mano ni nam ta ma kok no umai ke bakhaw nang wan sugi mano naji dolok Sui Bwtahr man chi je Bador hori Jamatia je 12 March Bwtahr man chi 1-2 din bahi justice mani thangka je Sui ni si justice mani nyai Bador hori Jamatia no police ro arrest khai khipka hinke Chin borok la asu Bwtahr tamon bosor songi tong buka justice man khaba example nang tai Jamatia chasi nai je Sui Bwtahr tamon Bador hori Jamatia bon Bwtahr mani nokana asuk marke serious ke abno affair kana kha tai abno kari Chini je buwa kana affair khaika buwa kana no bang tai tam sasi nai bo je Chin borok Bwtahr jagi tong prapro ke bo ke tang affair khaiman liya Chini Tiprasa Rok Bwtahr jagi tong pro hinke Salsa sangle efici umtai je case rok pulos khai khipjago so kedal nok buji khana nong tam sanan thangi nong nang tam no saiman nan thang no kamkin buji khana
Hingke dolok tinin video bagi isu jalan ongnai obwno tuino tai video na hingke tolok comment khai sadi obwno tuino no chung video kaisa khai tui phaine nang bagwi. Hingke dolok nok tolok comment khai sadi je Bador Jamatia no police rok Roma no tuino tam sanam butuk obwno tolok comment khai sadi. Tai thangna sakang like share subscribe to khaya nang nang oma he ke asu information kaham kaham ri jang ko subscribe to khaya. Kai ke thangi man hino.